Pils ins eis ei stau 361 dis sco praliners. Pils auters il pli liung fucking onn che han insomma inagada dau. Beinvegni tier Vegn Vegn la show. E che show che quei Vegn Vegn è stau. E per che vus emblidies tut quei che ha fatg la schliata luna, buc memia spert, schein nus aunc inagada repassar tut il plunder. Bien pia. Il Vegn Vegn ei gie, quei savein nus tuts, stau sut l'enzenna dad ina caussa ed ina caussa suletta. Il grond C. Ed jeu ditgel natural, nuot niev a vus. Nus tuts savein tgei C che ha fatschentau nus taluisa quest onn, che nus vessen il pli bugen strihau quei bustab digl alfabet. Mobein, vus saveis naturalmein che nus tschintschein sut il benediu, el ver senn dil plaid benediu. C nus tschintschein dil C en PCD. Nus regurdein aunc tuts sco ei fuss stau oz endamaun avon il pier dallas nov, cu il mund fuva aunc pli clars. La fin november han ils delegai dalla Partida cristiandemocratica decidiu ch'ins vegli maridar, e zwar Elsgau. La PCD ha pia ditg gie alla Partida burgheisdemocrata e sco quei vegn cun maridaias denter piuttost conservativs, ins mida halt il num. Ed aschia ha in num pil benediu C adieu è el ver senn dil plaid. Also, il P ed il D han zwar er stuiu ceder, aber da lez naturalmein negin che tschontscha puspei. Il P ed il D ein halt buc ton sexy e schlancs sco il C cun siu schwung dalla seniastra via la dretga per puspei turnar alla seniastra. Ah. Aber halt, quei C ei gie gnanc svanius. Quei ha mo fatg igl um Polen el. Tge caussas. En mintga cas, quei pia il pli impurtont C digl onn. Matei schon, scheis vus oz, quei onn ei toch staus dominaus da tut in auter C. Ed jeu stoi conceder, vus veis naturalmein raschun, nus vein vuliu tener vus in tec pil nar. Aber ussa finalmein vegnin nus tier quei C. Ed igl ei gnanc mo in C, na, igl ein schizun treis Cs. Capitel, canonis ed uestgiu da Cuera. A Cuera maunca dapi in bien temps numnadamein igl uestg. Ils 23 de november era vegniu spitgau ina decisiun tgi che deventi il proxim uestg a Cuera. Aber oha. Dapi ier eisi clar, igl uestgiu da Cuera ed ils catolics ston spitgar vinavon sil niev uestg. Pertgei sco ei para, han negins dils treis candidats proponi da Roma plagiu als canonis che vessen giu da eleger il successur da Vitus Huonder. La gliesta ei vegnida refusada. Ina caussa che ha aschia aunc mai dau ella historia digl uestgiu. Quei uestgiu ei buc units, e sch'in uestgiu ei buc units sut in uestg, sche el de facto buc pli. El existe de jure, aber de facto, ella realitad ei quel naven. Aha, cheu aber in che bravamein sur crusch cun quels dalla catedrala Cuera. Aber spetga, tgei era quei cun quels treis candidats che eran vegni proponi da Roma? Treis candidats che na, quel maletg, quel, quel, quel dall'empro, na, è bu, oh, yeah, grazie. Vigeli Monn, Joseph Bonnemain e Mauro Giuseppe Lepori. Hey, oh, calai doch cun I ei serius, ok? I va co per ina caussa fetg importanta, ina caussa cun massa historia che pertucca potenzialmein mellis e mellis de cartentas e cartents en nossas regiuns. Che raquenta qua atgnamein? Sche no est pertucca gie ozendi strusch pli enzatgi. Also, per propi. E yeah? Cheu audio grad novas sensazionalas. Sco emprem mied mundial savein nus dalla show communicar, gebein, il, il num digl uestg da Cuera. Igl ei, igl ei propi ina vera sensaziun, preziau publicum. In, in, prop, igl ei negin auter che il Grischun Mariano Tschuor. Suenter ch'igl ex-moderatur, ex-directur da RTR e sco ei para ussa è bein gleiti ex-collaboratur dalla Claustra Mariastein, veva dau il lavacau al capitel da Cuera, para quel dad haver vesiu en che Mariano Tschuor s'auda sil tron digl uestgiu. E quei sco emprem um buc ordinau. E Jau audel gie, nus vein gia ina, ina reacziun. La situaziun è quella chi dat adina da quels che volan vegnir uestg, se capescha, cun la gnefla sin tgau viv'ins meglier forsa. Quei ei in post probabilmein in dils pli difficils ch'ei d'occupar actualmein ella baselgia catolica, forsa buc grad universala, mobein ei in survetsch alla baselgia, sche vegn el clamaus fetg quei, cun forza, cun forza da lavur, cun ina visiun per ina baselgia evangelica. Jeu sperel sin nigin auter che sil sogn Spert che lez fetschi sia lavur. Oh, uss audio e quei apparentamein en l'autra ureia che quei consta tot nuot, quei mo il emprendist. Igl emprendist che ha tagliau ensemen quotes da Mariano Tschuor sin reserva. Schi ve Seigi sco ei vegli. Sco ei va vinavon uss cui uestiu da Cuera giai Mattei els mauns dil schef il Pissisum. E gliez ei dependent da tgei religiun ch'ins ha. U quel cheu, quel cheu, quel cheu, ni quel cheu. Erto, stueis propi mintga gada prender via il Mariano, mintga ga sche vus veis la... Ah, egal. Proxim tema. Ad in flot tema eisi. In da tema. Il luf ei cheu. El mazza nos tiers, el va per nos affons, el meina nus la tschugalata giu dils cornets. A Grischun pudev'ins tertgar ch'ei detti sper ils lufs negin mund pli. Silmeins tochen tier la votaziun dils 27 de settembre davart la revisiun dalla lescha da catscha. Il luf sa treflat. Il pievel svizzer ha sittau giu la lescha da catscha. Il Grischun di denton claramein gie. Nus vein las reacziuns e discutein sur dal resultat. La votaziun davart la revisiun dalla lescha da catscha ha procurau oz per tensiun e quei tochen il davos. Oz eisi denton clar, la lescha ha fatg naufragi. Esce mo pezza cop cun 51,9% na. El Grischun ha denton dau in clar gie cun 67,3%. Tut las vischnauncas han approvau la revisiun. Fetg gronds ei il sustegn staus en Surselva ed el Puschlav. En omisduas regiuns hai dau varga 80% gie. 80% gie per la revisiun en Surselva, ni cun auters plaids. En Surselva lev'ins el cumbat cunter il luf schanegiar empau ils autos, ni meglier detg las cazzolas davon dils autos e finalmein druar las buis enstagl. Mo la populaziun svizra ha decidiu autruisa e suenter ils 27 de settember resta tut sco avon ils 27 de settember. E pervia da quei Jungwolf in der Surselva überfahren. Zwischen Disentis und Sedrun ist am Mittwochmorgen ein Wolf überfahren worden. Er wurde bei dem Unfall getötet. Ja, cun leger da quellas lingias grossas pudessins tertgar chi seigi uss en Surselva in usit popular dalla Sera Sontga ir a catscha da lufs cun quatter rodas. Ma quei ein naturalmein pulaccas, inscunters denter luf ed auto ein tut auters. La natira rucha dil luf entaupa la tecnica imposanta dil carstgaun, sco quei video ch'eu muossa. Ah, bien. E dat zwar in pign detagl che disturba. Mira sche vus vegias en, tgenin. Silmeins mava buc grad ils furbaz el radio. La tema dil luf en Surselva, quella ei capeivla. E perquei eisi er capeivel che gruppas sco Surselva Wolf sin Facebook, che quellas vivan vinavon. Denton, sch'ins ha schon in video d'in luf amiez vischnaunca, sche fussi forsa pli perdert da mirar che musica che va grad el radio. Ah, pervia da quei vein nus dalla show tercau da far in tec service public e metter a disposiziun musica empau pli dramatica. Gie, quei ei aunc stau il vegn vegn. Hey! Stuevi propi esser? Io crei che per la tecnica da RTR vegni plaunet uras ch'il vegn vegn mondi a fin. Aber la pli gronda caussa dil vegn vegn, lezza maunca secapescha aunc adina. Clar, il grond C. E gie, caras aspectaturas e cars aspectaturs, Ed è vus che mo tadleis la show durant che vus essas atgnamain vi da far mails da fitschenta. Gie bein, jau tschontschel cun vus el home office che mireis la show sil canal da YouTube da RTR. Leu datti dil reminent da veser tuttas RTR la show da tochen da cheu ed aunc fetg bia auter rodombel divertent ed informativ. Also, adie, il grond C. Oz vegnin finalmein tier il ver grond C, quel che dominescha, gie, ins sto dir, l'entira cristianadad. Il clima. Durant cha'l president da l'America placha a Kloten e cuntinuescha sia viedi vers Tavo cul helicopter, discuorra Greta già en il center da congress. Especially that we start listening to the science and that we actually start treating these crises as the crises they are. Exact. Greta Thunberg al WEF vegn vegn a Tavau. E Jan Taren sto ella ver dit sia cun peiver. Perquai che, ei, mo da quei da in meins a miez pli tard è vegniu decidiu en grondas parts dil mund da strihar il turissem cun aeroplans e da finalmein far ina fin allas liungas colonnas els marcaus culs autos che van alla lavur. Also la glieud dels autos, bu ils autos. Lez lavuran sowieso practicamain mai. I stattan varga 90% a quei constat varga 90% dil temps teneu en ina garascha e fan nuot. Aschi circa sco vies cusrin Albert che vive dapi ch'el ha giu siu emprendissadi ella garascha da sia onda ed ha ils davos meins entschiet cun teorias da conspiraziun e da quei biars han da far cun la Greta e co lezza dirigi il mund. Forse sa il cusrin Albert gie dapli che nus probabel buc. E el Grischun ha in mintga cas el decuors digl onn dau diversas demonstraziuns per ina megliera politica dil clima. Per regla piuttost pintgas sco quella cheu. Bi denton è che la giuventetgna s'engascha buc mo cun plaids e placats. Quella giuvna cheu ha schizun reciclau veglias mascras da fatscha per far ina perucca ella colur dalla stagiun. Quei ei engaschi. Bien clar. A Cuera sei stau mo ina pintga demo. Aber silmeins han se buc stuiu sgarar vegn ils demonstrants di Alexanderplatz sco vegls caugomis da Cayenne. Jetzt han i fatg a Berna. L'acziun la pli veseivla duan el cumbat politic pil clima ni enconuschent sco il sulet open air da Duan. Apropos Caugomis ed Alexanderplatz a Cuera, leu era tora un zichel. Exact. Caugomis. Quei ei per propi il pli grond C che ha dominau il vegn vegn, silmeins a Cuera. 50 francs ha il marcau da Cuera dau ora per schubregiar las bialas plattas d'andeer dalla via da staziun. E quei muossa puspei ina gada che nus vein en Svizra propi gronds problems. Auters gronds problems e lur schligiaziun mussein nus oz ella biala rubrica Vegn vegn tot igl auter scheiss che ei aunc stau. I vess betg manchea bler e treis plantas raras fissen gnidas tradas ed unfrenda dalla retscha. Tot per far plaz a novs parcadis. Insè vessen els chi reger sin üert da la Tessanda uossa tuot oter da fer cu fer müdeda. Ma vi dad els vegn lavurò daspö passa ün'eivna. Els survegnan nempe üna plazza tar Enzo Enea a Rapperswil, il museum da bösts unic. Plontas che fan midada, geil. A Falera datti gronds plans. L'abitacul La Mutta gniss collià cul territori da skis Ischea. Ün tunnel cun üna sort metro mainess al jasch da la Mutta fin a via pro la fermata. Oh, ina metro. Finalmein survegn la metropola che Falera el mied da traffic che s'auda tier mintga mega giga hypercity moderna sco Falera. Tgei sa fai, sche Svizzers o Svizras tuornan cun gronds success d'ün campiunadi internaziunal? Isa tas bivgnainta cun üna festa. Quai s'ha fat hoz eir al Plantahof cullas vachas chi han fat furora pro'l campiunadi d'Europa da la vacha brüna a Verona. Oz astgan las vaccas victuras finalmein turnar a casa. Ellas ch'han els pli bials ivers da vaccas brinas dall'entira Europa. Oh je, schi ditg che vegn buc mo stuschau animals per l'Europa entuorn per schar mazzar ell'Italia, per star giu el tiara tudestga, aschi ditg ei il mund en uorden. Jau spetgel schon da vessin che la vegn a casa puspei. Senza ella maunca tgei mi in nuegl. Quei vul madem sch'ella è bulau. Yeah. Ni forsa ei il mund tuttina buc aschi en uorden. Ni tgei level po mai far quellas En mintga cas. So, ed uss vegninda finalmein tier il ver grond C che ha dominau il 2020 con nuot auter. Il grond C historic naven dil qual che nus vegnin a parter nossas epochas en in temps pre ed in temps post. Nus tschintschein naturalmein da Na, echt. Schon puspei tgei auter. Leis propi trer atras quei gag tocca la fin. La casa romontscha è in C. Aber segir buan sicher epochal. Malgrad che certs cussedents dalla casa romontscha tratgan chi seigi tut epochal che da far culla Lia Romontscha, che è la locatura principala della casa romontscha. I va se capescha buc propi per la casa, mobein per la Lia sezza. Lezza ha numnadamain gest piars il schef. Questa stad ha il secretari general Martin Gabriel dau giu la plazza. Paupra Lia. Oz ha ella puspei dad encurir ina persuna che sa lu esser la cuolpa per tut. Mo halt! Ja sai enzatgei che savess gidar. La Lia ha gia ina caussa che nagina autra organisaziun ha. In logo che è in Venn-diagram. Venn-diagram? Venn-diagram. Quella sort diagram che muossa ch'ina massa paun ed ina massa pigiada dat ina massa pigiottas. Also, per anflar ina nova chefa, in niev chef, vein cheu ina massa romontscha, perché che romontsch duess la persuna gia esser. Lu cheu ina massa umens, ni? E cheu ina massa persunas che vivan aunc. Fuss gia tup, schi dess in zombie alla testa dalla lia. Ni? Ni? Also, romontsch, um ed ohne veta dat Diego Maradona. Ha, la grafica ha schon sera soncha e quei hai emprendist Tgei? Medem emprendist sco avon aus in secund job sco grafic. Ok, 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 pervi da mei. Also, era bu Diego Armando Maradona che è il chef della Lia, mobein Diego Deplazes. Da present chef dalla casa da tempai a Mustér. Circa il contrari da Maradona. Don. Aber je, Maradona ei je è morts en quei benediu vegn vegn. E don ch'il niev secretari dalla Lia ei schon puspei in um, eisi gia atgnamein è. Io less gnanc dir ti ch'ei tier las qualificaziuns del niev secretari, po esser ch'el fa fetg bein sies job. Aber igl ei simplamain aschia che suenter tschien onns fuss ina elecziun della donna simplamain stada neras uras. No vain tuttina giüd ün büro professiunal per quai e fingià là aint illa valütaziun da la dal dal büro d'eiran simplamaing duos homens ferm inavant e e quai s'ha verifichà alura eir cur cha no eschan lura entrats aint il proceder. Oh, come on, Lia! Zacu fossi beinuras per ina donna. Aber hey, nus dalla show fussen buc la show, sche nus vessen buc la sligiaziun per quei problem da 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 memia testosteron. Ei fuss numnadamein semplamein da scursanir la paga dil post da secretari general giu sin 70% dalla paga actuala e lu ha quei post tuttenina in touch feminin. Mo? E lu dessi finalmein ina secretaria generala. Uras fossi. Ed ins spargnass aunc empau daners ch'ins pudess lu investar en in biro che enquera niev personal che vala els daners ni en in niev logo. Sorry, Remo. So, aber uss, oz vegnin nus lu propi, veis udiu dalla grafica, oz vegnin nus lu propi tiel ver benediu C che ha dominau il 2020. E quei ei corona, giebein, jau hai detg ei, corona. E buc forsa in auter cac plaid cun C, ok? Ok. Nu sperel che nus vein er quei tema principal dad oz, in bi maletg. Ah. Io vess stuiu saver. Bien, Corona. La caussa che ha fatg che ina mesadad da nus trai mo pli ensisum entuorn e l'autra mesadad va mintga treis dis el Denner per mirar sch'il pupi da Hisli ei acziun. La tiarza mesadad ha ina stgisa per buc visitar augs ed ondas e la quarta mesadad ha long covid che ha slagau buc mo sil lom, mobein aunc sil tschurvi e sa pervia da quei buc pli contas mesadads che dattan in entir. Corona halt. Ah, nus regurdein gia tuts fetg bein vid ils bials temps che nus stiavan seser el bus tot da stretg tuffai in si per l'auter. Oh, che bialas regurdientschas, mo dapi il mars ei Ende Gelände, aus die Maus, finito Pepito e gie, long covid schlaga e sillas capacitads da far giugs da plaids. Ils 16 de mars ha il Cussegl federal pia pachetau o il mogn gron e dau cun quel silla societad svizra cun proclamar la situaziun extraordinaria. Das heißt konkret, dass die Jassgruppe im Restaurant nicht mehr ihren Jassabend durchführen kann. Il mogn gron che Tgei? Ei ha dau in in scamond da jass. La schlusa ei bein stau aschi impurtont nausch tut Buc las scolas, mobein era la gronda part dallas stizuns e dals menaschis da gastronomia han stuiu serrar las portas. A quei silmeins tocca la fin da l'auter meins. Ina situaziun curiosa per tuts che, che restrengia la veta dal mintgadi. Tge che quei munta pels pertuccai e tgei atmosfera che regeva oz ella capitala grischuna cuort avon che tut vegni serrau, Patrick Capaul. Stopp, stopp, genau, yeah, stopp, genau quei maletg tongia, che vess ins atgnamein calà il rapport. Denter tut ils slogans trests e desolats e quei era ei quei parcadi avon il Mediamarkt probabel al mender. Il maletg che di tut tier corona. Tut serrau, tut trest, tut dalla glatscha giu. Propi trest. E trest ein ils meins passai e stai per persunas attempadas. Gruppas da risico, ergo isolaziun. Nus vein schon selegrau sin quei di. A Laura in Balezia, a tutta glieud che ein fetg cuntents. Quei stupend. Per nus è Che quei che ussa Ah, yeah? Hai emprendist, se capescha. A ti sez. Sos alla regia ha è schon sera soncha a ti fas oz aunc quei. O lu gratuleschel, Simon si che fa carriera in quella hetta. Aber se vessen ussa bo tuttina aunc spertscha il dretg Grazie. La casa da tgira Sogn Giusep a Cumpadials. Sas buca contar cun mintgin, ti has da maun e negin ad ina strocla è buc. A quei ei schon in tec dir. Ina buca dar si maun, buc quei, buc tschei, vi da quei setegna. E cun auters hai schon jeu che han voliu dar il maun qua de na. Na. Perché ins sa sepertgirar fa sez. Yes, ha sez gidau. Paupers vegls, aber bunamain pli herzigs che Baby Yoda. Sorry, Grogu. Sche gie che lez ei atgnamein era avonda per la casa Sogn Giusep. Corona ha giu sin nus tuts ina gronda influenza. Certins han forsa da cumbatter cun lur cardientscha en societad ed autoritads e schnegen tut ensemen. Auters se sentan forsa staunchels, aschi staunchels che massen pli bugen direct en casa da vegls. Aber nus tuts vein fatg e fagein aunc adina l'experientscha d'ina pandemia. Bien, nus vesin oz buc grad ils cars emplunai cun baras che van tras vischnaunca, malgrad che ha dau da quei da 6.000 morts en Svizra, in fatg trist e turpegius. Mo semeins ston. Nus savein dumignar la pandemia e nus vegnin a dumignar la pandemia. Vegn, vegnin, vegn meglier. Ni per far la segira lein dir vegn 21. Ni forsa grad 25. Sche tut va bein, sun da lu en casa Sogn Giusep. En quei senn sesfluitei bein vi el 2021 e possi el cheu vegliar sur de vus. Na, echt ussa. Saveis tgei? Fertig, mi tongi. Tschüss. Oh, savesses aunc, yeah, savesses aunc stizzar la cazzola, sch'ti vas. Grazie.